Косвенно подтверждает информацию о том, что у него такие имеются проблемы со здоровьем. И я уже показывал вам в своих предыдущих видео, как болезненно Шайтан Ахматович стал выглядеть в последнее время. Стал двигаться как беременный таракан, лицо распухло, появились отеки на теле. Это все может наблюдаться при проблемах с почками, например, при хронической почечной недостаточности. Хотя, опять же, ставить диагноз по кадрам из интернета некорректно. Я просто акцентирую ваше внимание на том, что сошлось очень много различных факторов. Я не знаю, действительно ли Кадырову осталось пару дней или нет, но факт остается фактом. Состояние его здоровья крайне тяжелое, и на это намекают многие факторы. Жуьгтий ду олуш, шаьш Дала билгалбаьхна хаьржина бу къаьсттина халкъашна юкъахь. Цу хьокъехь сийлахьчу АллахӀа аьлла ду: нагахь санна шаьш иштта хаьржина бу аьлла хетахь, шайна Ӏожалла еха ала цаьрга аьлла. Ӏожалла, АллахӀан герга хила, Ӏожалла еха ала цаьрга аьлла ду. Ткъа АллахӀан герга хила метте ца лаьа царна дуьнен чохь халкъаш а дууш, халкъашна тӀе а хевшина, шайн нах а хӀора халкъан цӀарах язбеш, нохчий вуй, оьрсий вуй, гуьржий вуй, эрмало вуй бохуш, дуьхьал язбеш, халкъаш даарме гергахь хӀетте а бац уьш АллахӀан, иблисан накъостий бу уьш Дала иштта кхоьллина. Вай хьалха дийцина ма-хиллара, Якъуб Ӏизраил аьлла цӀе тиллина ву АллахӀа, хастам хиларо дуьхьал, човхийначех, АллахӀа човхийначех. Иштта иблиса а и цӀе Ӏазраил, Ӏизраил, Дала човхийнарг бохуш. Ткъа Лёля Кадыров дара иштта дуьхьал, ду иштта, дара аьлча, ду, долуш ду иштта дуьхьал Ӏадат. Ша Дала хаьржина ву, цунна иштта бахам а белла шена, дарж а делла шена бохуш дуьхьал. Оцу хьокъехь а ду ала дуьхьал. Хьан луш ду дарж? Делан пурба долуш-м ду дарж далар дуьхьал. АллахӀа зен пурба ло. Ӏийса хьалха ЯхӀуд-махка веана волчу хенахь, 40 буьйса хала баттахь а даьккхина, ваьлча, иблис даийтина Дала зен. ХӀара тӀулгаш ахь доӀа дичи, сийлахьчу АллахӀа ша даар дийр ду аьлла ду. ДоӀа де аьлла Ӏийсага. ТӀулгех даар дан, бепиг дан, сискал ян. Цхьана даарца дац дахар, долчу АллахӀан дашца ду, аьлла Ӏийсас иблисе. ДӀадала суна хьалхара аьлла. ШозлагӀа, лекхачу лам тӀе а ваьккхина, бӀаьрг негӀар тухуш юкъана, дерриг дуьне, бахам, пачхьалкхаш гойтина Ӏийсана иблис дуьхьал. ХӀара дерриге хан-зама тӀекхаччалц шега делла ду АллахӀа дуьхьал. Шена сужда дахь, ша хьоьга дӀалур ду дуьненан пачхьалкх, дуьненан олалла. Тахана олалла, пачхьалкх дуьненан Дала иблисе делла ду, адамзе. ТӀаккха аьлла Ӏийсас: «Цхьа АллахӀ воцчунна сужда дан хьакъ дац, кхоьллинарг АллахӀ ву, дӀадала суна хьалхара», аьлла ду. Сужда дичи, дуьненан пачхьалкх шега хьалуш долушшехь, Ӏийсас сужда ца дина иблисана. То есть дуьненан пачхьалкх хьа ца эцна Ӏийсас иблисера. Юха Сулим-паччахь йина йолуш маьждигана тӀе а ваьккхина, аьлла: «Оцу тӀера чу кхоссало, АллахӀа хьо лаза ца вайта, малике тӀам баржойтур бу ша», аьлла ду хьуна бух. АллахӀ зен бакъо яц цхьанне а, кхоьллина АллахӀ ву зен бакъо ерг, аьлла Ӏийсас иблисе дуьхьал. ДӀадала суна хьалхара. Иштта дохьуна оцу кхаа хӀуманна тӀехь зийна, витина Ӏийса иблисо. Ткъа дуьненан паччахьалла а, куьйгалла а Къуръан тӀехь Дала Ша боху, Ша зелуш ду. Къелла а ло Ша зе, бахам а ло Ша зе, паччахьалла а ло Ша зе, куьйгалла а ло Ша зе, адам зе. Оцу зерах чекх муха болу хьовсуш ду. Дала иблисехула далийтина и паччахьалла делахь, я куьйгалла делахь кӀезиг долчунна тӀехь, нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь чекхвала везаш ву и куьйгалла а, паччахьалла а каракхаьчнарг. Ткъа тахана кадыровгӀара куьйгалхоша, паччахьаш бу бохучара лелош дерг Делан низамца мискъалатал догӀуш дац. Мискъалатал. КӀезиг дерг а шайн каракхаьччи адам дохьуна, шех тера долуш долу, шайна бухахь долуш долу адам даа хӀутту. Царна тӀехь харцо лело хӀутту, къизалла лело хӀутту. Тахана кадыровгӀара, цуьнан юххехь йолуш банда гӀайрено лелош дерг долуш ду иштта дохьуна, нахана массарна а гуш ду иза дохьуна. Ткъа шаьш и лелош хилчи, цу куьйгалле кхаьчнарш, оцу метте кхаьчнарш, дарже кхаьчнарш а дохьуна, шайна цхьа некъаш лаха гӀерта, цхьа шайтӀан молланаш гонахьа а гулйина, цаьрга оцу Къуръан тӀехь шайна догӀуш дерг муха ду, цхьа бакъдолу аят дохьуна, иштта галдаккхий, хьовсадай дохьуна, тӀе хӀума хьарчий, шайна иштта кӀел дилахь и аят, бохуш дохьуна, и шайн шайтӀан молланаш дохьуна. Цаьрга и нах Ӏехабойтуш. ХӀинца кхуза Салахь Межиев ву, Кадыров Ромашкина, оцу агон прямой кишка чу кхаччалц мотт хьо йоккхуш дохьуна, хьо иштта дохьуна, Дала вазвина ву, къобалвина ву хьо бохуш дохьуна. Цуьнга бакъдерг а аьлла, и нисло агӀо яц оцу шайтӀанна муфтийс Межиев Салахьс лелош ерг. Иблис накъост хилар белгало ю цо шех гучуйоккхуш ерг. Иблис ша накъост хилар. Ткъа оцо дохийна ду, оцу молланаша дохийна ду тахана долуш долу хьал дуьнен чуьра. Галваьллачуьнга хьо галваьлла ца олу цара, харцо лелочуьнга цкъа харцо лело ца олу цара. Дала ца магийна долу хӀума шайна адамашца гичи и нийса дац ца олу цара, Дала магош дац ца олу цара дохьуна. Шайна кисана сом кхаьччахьана, муьлхха а иблис некъ магош, цунна тӀе Делан аяташ хьерчош, и къобалвеш, прямо справканаш язъеш, кхаьхкина веддашехь ялсамани чу кхочур ву хьо бохуш дохьуна. Харцонаш язйо, харцонаш дуьйцу. Цундела молле кортош охьар долуш ду аьлла, Дала шен мукъалахь, хӀокху заманахь, хӀокху деношкахь, хӀокху шарахь, хӀокху тӀедогӀучу шарахь делахь, и молланаш подряд хьа а гулбеш хӀаллакбийр болуш бу. Вониг, диканиг царех. Вониг, тахана иблисана къаьстина белгал а ваьлла, накъост хилларг. Оцу шен балхана, а диканиг шен мотт цӀоган кӀел а боьллина, дуьхьал вист ца хуьлуш Ӏарна. ХӀаллакбийр болуш бу. Вониг, диканиг молла бохуш верг. Бакъ долуш ду иза. Гундиг ду иза дуьхьал. Вониг, диканиг молла. Керст ву бохуш велахь, яхӀуд тобанехь велахь а, и тахана дуьнен чохь йолу харцонна дуьхьал царна болх ца бар, Делан накъостий уьш ца хиларна, хӀаллакбийр болуш бу уьш дуьхьал. Бакъ долуш дуьхьал. Амма тахана шайна дуьненахь кхочуш долчу хьолах, бахамах Ӏехабелла, иблисана накъостий хилла лелаш бу уьш дуьхьал. Цхьаъ царех дешна а вац, кхетам болуш а вац, ийман долуш а вац, ийман, тешар, Делах тешар долуш а вац цхьаъ а царех дуьхьал. Бакъ долуш ду и дуьхьал. Ткъа хӀинца хӀокху луьйле Кадыров хьал гуш ду тӀаьхьаьжча, юьхь тӀехьаьжча, дегӀе хьаьжча а дуьхьал. Почканаш жаннаш, жаннаш. Болх беш ца хилча, хи хӀутту, дегӀан чӀовра кӀел. Хи хӀутту. Ткъа кхуьнан а дуьхьал дийнахь 2-3 литр хи доккху бохуш дуьйцу. Бакъдерг, хастадерг суна ма-дарра ца хаьа дуьхьал, но дийцуш дерг бен. бакъдерг хууш верг АллахӀ ву. Но хьоле цуьнан юьхь-сибат тӀехь шиъ гуш ву иза цамгаро лаьцна хилар, дий хьона. Ткъа цо и наркотикаш лелайо бохуш дуьйцуш дара, и шен лазарш, дий хьона, хьулдан, лазаршна хьулам бан, оцу наркотикашца царна обезболивать до боху цунах, дий хьона. И дан. Ткъа почканаш цкъа цхьа шайн нохчий лаьцна волу, дӀавигна волу нохчий, дий хьона, жима стаг вийна, цуьнан хьаяьхна почканаш хӀиттийнера бохуш дуьйцу, Сулейманов бохуш цхьа хьенех лор Нохчийчохь, кхара Кадыров гӀар Москвара хьавалийна волу. Цо операци а йина, почканаш хийцинера бохуш дуьйцу. Ткъа цунах галдаьлла ДНК бес-бесара хӀуманаш ду оцу группа крови, дий хьона, почканаш хьаяьхна хьайнаш чу йохкуш, мегаш яц, чӀогӀа тӀе уьш магийна а дац и трансплантологи бохуш долу хӀума дала. Иблиса ша зийначу хенахь аьлла ду, шена хан яхъехьа, АллахӀе хан яхъехьа аьлла ду. Ахь делларг ша хуьйцуьйтур дара оцу Адам зуррияте аьлла ду. Ахь шайна делла долуш долу сибат хуьйцуьйтур дара ша царна, цаьрга аьлла ду. Лергах, дий хьона, даьхнин бирканаш а йоттуьйтур яра ша, дий хьона, костадойтур дара ша, шайна ахь делла долуш долу куц хуьйцуьйтур дара ша цаьрга. Ахь елла йолуш йолу органаш, дий хьона, дерриге а хуьйцуьйтур дара ша цаьрга нехан кхечанаш, трансплантолог. Цунна Дала оцу иблисан ша еллачу бакъонна тахана и хьал хуьлуьйтуш ду. Амма магуьйтуш дац. Магуьйтуш дац. Хьалха Ротшильд а, дий хьона, исс стаг дог хийцина бохуш, тешалла ду. Вала ца вала. Дала хаьржина хилча вала ца ваьхьа стаг. Ша Делах тешна, Деле везаш хилча, дуьнен чохь Ӏаса бала а ца хьоьгуш, цунна хьалха вахар гӀолехь дац стагана, дий хьона. ДегӀачуьра са дӀакъастарме, дий хьона, чалхама дуьнен лаьттара хьаэцна ю, са ма дац леш дерг. ХӀан-хӀа, Делах ца тешар ду иза, Дела ца везар ду иза, дий хьона. Далла хьалха хӀотта ца лаар. Нехан органаш хьа а йохуьйтуш, шайна уьш яхкийтар. Делах ца тешар, Дела ца везар, Делах кхерар ду иза, дий хьона. Тахана болуш болу бахам дукха безар ду и, дий хьона. Дуьненан хьал, шайн карадеана долу дарж дукха дезар ду и, дий хьона. Иштта ша шена дуьхьал тешалла до окху Люля Кадыровс, дий хьона. И Сулейманов бохуш волу лор, дий хьона, и шен операци кхачам болуш шена ма-хеттара ца хиларна, Дурд Делимхановс, дий хьона, вийна бохуш дуьйцу. Цхьаболчара тешалла до, хӀан, етта а йиттина, дӀавахийтина, Москвахь шен болх беш ву и бохуш. Но хезаш вац боху и дӀадаханчу шарахь дуьйна, дий хьона, уже. И хьалха, дий хьона, шега цхьацца интернет чохь цхьацца йознаш яздеш, шех болу хаамаш беш волу хилла волу стаг, дий хьона, тахана цхьана кепара хезаш вац боху. Значит, я вийна ву иза, я чӀогӀа кхерийна ву и, дий хьона. Иштта, дий хьона, тахана гуш ду Люля Кадыровх долу хьал. Юхахь берш, вай хьалха ма-аллара, шайна нахана гуш ду. Тахана и валаре сатесна бу, цунна Дурда а ву, Морда а ву, Даудов. Цуьнан шен кӀентий бу, цхьа кӀант Путинца дӀа а вигина, шена хьалха а хӀоттийна, нахана гайтар преемник ву, Люля дӀаваьлча, ша хӀара дӀахӀоттор ву аьлла, иштта гайтина ву. Иза а вайна хууш ду, массарна гина сурт. Интернет чохь ролик гина вайна, цунах даьхна суьрташ гина вайна, Путинца даьхна, дий хьона. Иштта хӀуманаш ду тахана Люля Кадыровна гонах хьийзаш. Цундела ша валарна кхоьруш, и хеча яшаийна лелаш ву тахана Люля Кадыров. И валаре сатесна, и дарж шайга кхачахьара бохуш сатесна, важа цуьнан лулахь гонахьа берш бу. Уггар цуьнан хьалхара чуьра доьзаллий, тӀаккха цуьнан доттагӀий. Бакъ дац ала цхьамма, бакъ ду иза. Иштта къовсуш ду дуьненан хьал, дарж а къовсуш ду. ЯхӀуд тӀаьхьено иштта къуьйсу, иблис тӀаьхьено иштта къуьйсуш ду, дий хьона. Къуьйсуш хуьлуш ду. Ткъа Кадыровн денош, массеран денош а дуьхьал, цхьа а вац дуьнен чохь Ӏожалла йихкина. Массеран денош дагардина ду, ну, Кадыровн шарте дагардина ду. Дела реза волчу некъа воьдуш вац Кадыров. Шаьш дуьхьал хьанна а тешалла дийр ду, шаьш массо а бедуинаша а, чеченаша а дуьхьал молланаш бу бохучара. Массо а дуьнен чохь конференци шаьш гулбинчара а дуьхьал Ахмат путь АллахӀан некъала тоьлла а бу, Ахмат АллахӀала а вези а ву, хьо АллахӀ цхьа Ахматила а вези а ву бохуш, тешаллаш дина бохуш, хабарш дуьйцу кхара. Вукхара-м дийр ма дай, кхуьнгара шайка хьаэца дуьхьал. И шайтӀан молланаш хиларх тера дуьхьал, цара дийр ду хӀун а тешалла дуьхьал. Шайна шайка ечахьана, бакъ долуш дуьхьал. Ну, оцу наха дог долха, ша, шен да чӀогӀа нийса новкъахь ву бохуш. И нийса некъ белахьара, Далла хьалха ваха кхоьрур вацара. И нийса некъ белахьара, тахана адам Ӏазапехь хир дацара. И нийса некъ белахьарий, тахана а дуьхьал зен-зуламаш хир дацара. Нах байъур бацара бехк-гуьнахь доцуш дуьхьал, бераш хьийзор дацара бехк-гуьнахь доцуш дуьхьал. Массо а агӀор хӀаллакдеш ду Лёли Кадыровс, цуьнан дела Путинс а, Росси, Кавказ, Нохчийчоь хӀаллакъеш ю. Цхьаьний кепара, цхьаьний гӀуллакхана тӀехь адам чу са ца доуьйтуш дуьхьал. Иштта ду тахана долуш долу хьал. Хийцамаш хила безаш бу, Дала аьлла ду, Делан дош чӀогӀа ду. Нахана дац моттахь, нах дукха болчу нахана-м тахана Дела вац моьтту. Делах тешаш бац молланаш, уггар хьалха молланаш бац Делах тешаш, и Дела ву аьлла тешаш бац молланаш дуьхьал. Тешаш белахьарий, шаьш лелош долу гӀуллакхана тӀехь кхоьруш хир бара. Шайн харцонна кхоьруш хир бара уьш дуьхьал. Делах тешаш бац уьш, уггар хьалха чӀогӀа болуш болу Салахь Межиев бохург Дела ву аьлла тешаш вац. Дела ву аьлла тешаш вац, совет Ӏедал атеизмица хьавогӀуш ву иза дуьхьал. И Кадыров Ахьмад санна дуьхьал. Атеизмица хьавогӀуш ву иза. Тахана шайна молла хилча даа атта хир долу нах шайкай кисана тӀехь йолу дела, просто куц лелош бу, молланаш бу шаьш бохуш дуьхьал, муфтиш бу шаьш бохуш. Бац Дела везаш я Делах тешаш дуьхьал. Бакъдерг ду иза дуьхьал. Бакъдерг. Шаьш дуьхьал, хӀунда дина молланаш хьабаьхна, охьаховшийна къастор ду, шаьш харц бу бохучаьрца бохуш, къамел дуьйцу. Ас, пожалуйста, боху, хьагулбе, шайн Ӏарб-махкара бедуинаш хьагулбе, Нохчийчуьра бедуинаш хьагулбе, молланаш, муфтиш бу бохуш болу. Россехь болу бедуинаш хьагулбе. Доллучу дуьнен чуьра израилинаш цхьаьна дуьхьал хьагулбе. Со вогӀу, со охьа а хиъна, вистхуьлу, къовсам а бо, ган а гойту. Массо а китаб тӀера тешалла а далош, иблис тоба хиларна. Уьш иблис тоба хиларна ас тешалла а до, чӀагӀо а йо, сайн Делан пурбанца дуьхьал, сайн Делан низамца. Дийр дац цара, баьхьар бац уьш. Тара-мара бохуш, хабарш а дуьйцуш дуьхьал, шайн иблис новкъа дӀагӀур бу. Къайлах-къулах тешнабехкаш бан а гӀерташ дуьхьал, тешнабехк балучохь бан а беш дуьхьал. Нах йоцуш нах ю, боьрша йоцуш хӀуманаш ю. ТӀаьхьа хечи махь зударий коч лело а хьакъ доцуш нах бу. Боьрша стаг хечи ца юьйцу ас дуьхьал, зударий коч лело а хьакъ доцуш нах бу. Ясса хӀуманаш ю. Иштта ду дуьненан хьал тахана дерш долуш дерг. Йист йоцуш хӀума дац, йисте кхаьчна дара. Иза массарна а гуш ду. Украинех боккха тӀулг хилла тахана кхеран некъа тӀехь. Оцу тӀулгах и шайн корта бетташ, хьажа бетташ дуьхьал бохор бу кхара дуьхьал. ХӀаллакьхир борш. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай дуьне декъор ду, бакъонна тӀехь Делаца берш а, харцонна тӀехь иблис берш а дуьхьал. И ши тоба вовшахлайта езаш ю, оцу тӀамца чекхдала дезаш ду тахана дуьне цӀандар. Цул тӀаьхьа Делан паччахьалла хир ду дуьнен чохь. Уже хӀокху шерашкахь хила дезаш ду иза дуьхьал. 25-гӀа шо тӀекхачале Украинаца иштта юкъахь болуш болу тӀом дуьхьал къастийна эшам билгало хила езаш ю. Путин гӀери, оха Кадыров гӀери, оцу иблис тоба дуьнен чохь массанхьа а уже бекъабала безаш бу. Шайн дега ойланашца, кхетамца а дона. Дала шен мукъалахь хир долуш ду и дона. Ткъа дуьне цӀанлур ду, цӀандийр ду. Делан паччахьалла а хӀоттор ду. Цхьана йоккхачу юкъана. Цхьаболчара 400 шо волу, вукхара 1000 шо волу лаам дан АллахӀо. Адамийн хьоле хьаьжжина хир ду иза а дона.